Дорогие друзья, уважаемые гости, сегодня мы, жители северной страны, встречая долгожданное ласковое лето, далеко тянущийся дымом дымокур развели, из молока молодых кобылиц кумыс приготовили. Подобные большому Алату священный чужерде устроили. Зеленые чечи растали, в девяти местах выпукло узорные чероны во множество собраний. Посуды, украшенные узором, расставили, устроили цех с хорошим предзнаменованием, провозгласили Алмыс с великим благоговением. И вот наступает долгожданное время расцвета, когда солнце, плывая из-за горизонта, дает людям силу и благословение. Каждый год под это утро, пору летнего солнцестояния, издревле люди нашей страны, поклоняясь божествам Аи, просили милость и расположение, счастье и благополучие. Просим всех гостей и участников цеха подойти к центру встречи солнца для участия в обряде поклонения солнцу. Учрежденные Элейботором дедушкой нашей Зари, ради будущим рождающимся поколениям потомков, да будет священным этот обряд. Постно рождающимся поколением да будет благоволение и радость. Сафати нитигер ульёх, айнгага сүгүлүер өтүп күнө болар. Биги булыр-булыр кыттан, түн айы олурган агыданбыт, бул күн чорон аксын кымыз кутобыт, асманын агынас тыйбыт, түрө сараанын терейбит, үрүм кимбитин керсебит, уйку буян көрсөбүт, алгыс бастыгын бар жомотугар, амин. Бары ымырылак ыжыптар, туймадыгын ытык маныгып тыылактара. Сахамук саргыта самныбатын туугар, ийники кез тилбит тертилебиминигер, бары дии санаага олорсоң, үрүм кимбит тахсарын, уруйдан айкаллан көрсөгүн. Күнү көрсүү түлкетигер келеңит, күү когук түк от түктенлерен, уйкулак түктенен арчыланан, алгыс тылынан арыялланан, айкалгытын тардыгын, уруйкутун түстенин. Издавна жители нашей северной страны из года в год после долгой и суровой зимы в знак благодарности духам земли и светлым божествам Аи совершают обряды и ритуалы, начинают игры и состязания, устраивают богатые угощения и пиршества. В этот день, во время восхода солнца, принято просить счастливой доли. Участники
славного эсэса Великой Долины Мады. Просим подойти к центру церемонии встречи Солнца для принятия участия в обряде встречи Солнца. Since ancient times, the inhabitants of this warrior land, from year to year, after a long and hard journey, as a sign of gratitude to the spirits of the earth and the deities of Ayi, have been performing rituals, playing games, giving treats, and having feasts. On this day, at sunrise, it is customary to ask for a happy life. Participants of the ECF of Trimada, please proceed to the center of the ceremony to take part in the rite of this summoning reading. Sergilastafa Uran Kaymaha, Ulurbuzgu Bujaj Tasulartan Buyanar Dalahagımmak, Kürenmet Güderikkenlerden Kündücü Tutan Kelbit, Kirbitin tuğumudun sağalığın, sardanalak artık bütün arıyığın. Сегодня мы из 36 улусов Саламана Тимюни. Счастье, благоденствие воспели, и кобылицы нежно заржали, жеребцы резво поскакали, чтобы будущее потомство процветало, чтобы судьба рождающихся детей была счастливой. Tamam sayın salallam kel bir kere kendileri gel. Kediyi ömüdügarı kele gayri kulasta. Kegaline kırlar bul kegiye neter konup targar. Kemiz kümmüdün kertiyogun. Ürüm kümmüdün uruyduğun. Дорогие друзья, участники сырка. Перед тем, как начать церемонию встречи солнца, разрешите напомнить некоторые правила обряда зачатия. Согласно древней традиции, мужчины должны занять правую часть тюрье, женщины – левую. Вход в само тюрье до восхода солнца запрещен, так как по поверьям народа Саха именно на это место не входит Божья благодать, его заранее тревожить нельзя. На западной стороне тюрье находятся ворота облучения, с которой начнется все таинство обряда. На восточной стороне находятся главные ворота встречи восходящего солнца Сиел Намухай Аарты. По древним поверьям, движение по этим ритуальным воротам запрещается. Вокруг тюрье расположены 9 домов Аи, где, по верованиям наших предков, первыми лучами солнца опускаются силы верхних божеств Аи. Во время проведения обряда просим соблюсти тишину. Воспримем слова Алжучита трепетно, тихо, тем самым притянем себе благословение верхних божеств Аи. При восходе солнца принято притягивать руки вперед ладонями вверх, в сторону солнца, и притягивать руки к груди, чтобы восполнить себя энергией природы. По верованию народа Саха, именно в этот день первые лучи восходящего солнца обладают магической силой жизни и счастья. Dear friends, before starting the ceremony of greeting the sun, let us remind you of some rules of the ceremonial part. According to the ancient tradition, men should occupy the right side of the tussle gap, women the left one. Entering the tussle gap before the sunrise is forbidden. According to the beliefs of the Saha people, it is precisely this place that God's grace descends and should not be disturbed. During the ceremony, please keep silence. At sunrise, you stretch your arms forward,
palms up toward the sun, and draw your arms to your chest in order to replenish yourself with the energy of nature. According to the belief of the Sakha people, on this very day, the first rays of the rising sun possess the magic power of life and happiness. The long-awaited time is coming, when led by Augustus, we will perform the rite of the sun greeting, asking for blessing and joy, stretching out to heaven, repeating Urui Aika. Умер тугер, тогу субай турья курдук,
Уолан волого тогу волланан, Тағасын түген сәтті бүгіт алып құрдым, Күрсәнер келен түген, О, орта тұру баран, Жалғыяр ұлар, Күгер күг отып тәрдер, Көр жау дойду, тәлегер ер кетшер, Көлі әлі күн жақтанан төгілі ер, Түрі елес кәрді, Түмәлләп түгі маған дойду, Төлгіті барақсан, Үйеттен үйеғі, Үйелі бәтін ден, Төркілін өлікәсі күзен. Восьмиобузная, осьмигранная, Дух-хозяйка изначальной матери земли, Вдали известная, вблизи прославленная, С бескрайним широким раздольем, Со счастливой широкой обителью Госпожа-матушка Анна Ловчиль-Ходу. На земле вывели пучки конской гривы, На тверди земли разослав подстилку, Встречая долгожданное летнее солнце, Через голубое пламя угощать, Долгожданный день наступил. Через огонь священного очага угощая, Умолять, заклинать, день наступил. Сана аркыз тасматын ген, Арчылан растан. Үген сүттен көптен, Арчылан растан. Сомын-омынтарға айлар бұдып, Тарынчилер бебеттен, Көрдіз дәқпі бұл олтын. Далеко тянущийся дымовор разъявленный, Очистит наш священный тюрьме От разной нечисти и ничего. Потомков девяти племен Аи защищая, Гостей древней земли Олонко оберегая, Пусть запах священного дымовора Благоухая вознесясь по тюрьме, Широко разнесем, чтоб земли, где господствует Анна Ловчиль, Злобные мысли отошли, добрые мысли тянулись Для священного обряда встречи солнца. Үрдіптен үргір күйбеден, Арны бұдыр тәнар күрар күй басын, Жан-жағап жалбарыйдын, Сақ-жаған сай басын, Қара күлік қап басын, Жай сарын басын, Үрдіп үрінін, Қарағыр бұд қалбарыйдын. Сезі бір мағыр, Таң защитой обереги, От жара не побереги, Несчастью достигнуть не дай, Чтобы с верхнего мира увечья не было, Чтобы со среднего мира бедами не поражали, Чтобы из нижнего мира несчастье не пускали. Священным людям могу разделить ритуальными жалобами, Звоном колокольчиков очистили, Да будет священная тюрьме Безупречно чистыми. Нет, соединение их, гармония, Так отмечены поверь. Поверь, это будет народа сока, Люди, связанные с матерью землей, Тонкой волосиной мочой.
Поклонение верхним божествам, устроителям мироздания. Настал час благословения, время Алгыса. С девятью юными молодцами, с восемью невинными девушками. Үрдік айлар бұдықтан, ойқы бұян түрді елін. Сербет дойды бұдарю чәшеде үйінін. Жолмұқ сәргелі ұғыл тәріне тұрдың. Түғыр әдіп келі көрдіге көрілінен. Ол бұл көр құтылықтының кәстен бір тәнәтін тұз субыл тұғайдың. Перед восходом солнца мы молим духов среди земли и божеств Аи о плодородии и изобилии. Пусть будет мирным наше небо, богатыми поля, полноводными реки. Ай хал, ай летом на молта. Имергах ластина, иктенерге гергі ғотто, налыңке құдғаларда, үтіпті юлдиктілере, истекірі, тенеріңері. Барғаштырыттан тегіне қағаны кәстан алақ айын жонныро, жоқсылырыттан көлтесті өкіміз кәстан алақ күн жонныро, ұран қайсақауын жуаттыра,
бүгенлерге парақсаттарын ұтыен олықтой бөтетен маңызды кедергәрі, өлі-өлі тарпыдегер көлмәдені қошатылғары үлтатын кедергәрі, бүтейді бүйттен, тазжаңыстан, ұстан, ұлымтан, алдыстан, аппаттан тардылан кәлемі. Арысы елі қотыстан үтікі өлгеттері, алдыстан, ания дөлгістан атас доғыр жоңыры, үмә, тәрбие, топығылу, ел, әйе тардан тұрамыз, айылқабы дейгетінен арылдан әрәді. Ания дөлгі, кәскілләқ елден батыған, Ана төсіміліктен, ания дөйді, ағыз серістен, ағызды жарылысынан дейін, ағызды талып күргіттарына. Тоғыз қаттығыстан, тоғыз мұғаппалдан үрі көттін, үрі күтігі үлін, үзі күттірі күттәсі кезін әрге, тоғыз уолан, уолаттары күттә қолмұғамы. Айыл қабы дейгетінен, арылланмы, үрі күтігі үлінмі, үрі күттігі Аралан, көтігілден, салғын санабытынан салылан, итағыз бетінен еміленіреді. Бүйгірілден, бүтәймаған көліне, алғыстар күйімітінен, айы табытын кеттан сүйсіне сүйтті. Оғы қайдері оңыну, ұройыстан ұлыбы, әйекейдері оңыну, әңеріттен тұттығы. Бұл тірінеті бұл сүйістерінеті сүйтті бұлығы мұқатырдар, күрес жол жақтылар. Айықаларын әйгелерінен өмітіндігі бұл еңі үзгәрді әкі бастың астеттар бұл амтанлақ астарына хатығы. Олың құхыдолы оңын ұлырын ани дұйдыны анарда. Жүхімі ұмылыры үйлін кәлін түсіхәнлер беттерін бұл жақтылар. Бастақтар үйлін тұтуында өтті қаралақ болдылар. Етіліген кәлемі ұрабаға ханалар бұтын сұғымыз тұтанмыз, өрі күтіптір өрі, айыққа тетіміген кілдер әрі, ал отынан хуалған ары, ал күхінан түйімен әрі. Ал құдыншыда бірге бұтын үйрік түйімен қатақты берге ағыққан тоя сирелімі кәтіғас, бәтті құрырын күлім аллай, анта құрырын мүші жаллай. Айылқа кейдетінен, айы елдіру қарыңатшыла, кейін өйегінен, илин сылағынан әмерген, көксін сылағынан ұғыттан, бар жоңын ұғытта, үргі-үргі бәдін әргей-әргей бәдін құрды, қарыңатшылы үріс сылағынан, бар жоң, естігінлерін, әйгелерін, сүректерін, әйгелерін, өйгері саналарын, қарыңатшыла, арчылан, айылқаға ақтыға білгенмен, ақтаған көрсәңіреді. Ал оқы дейтті, омай, омай, ғуқ, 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 Алу құдыштыда, бірге бөте сүйріштігінен қатанты жерге амұққан қоян керегіне кіржағыз. Үз қаттығызда үшілісіне қалылан үрігетті бөріктелінен ерттәріз. Үрігі өзіктен сүрістен арғылан ағайынлары болан, жүйгей біз елінен аяқ тұтан ақты кәрігі. Айыл қаттан айылан, олғырданан ұрылан, Кейкілер кең қалған кең егеттен күлкерге тәкеттен, түрін, үзістен, қарғатшылан, арқылан тұлжақшы, ие бүлгі бүткілері, бұқабары, бәттәқтеке болуын, бар жоң, өйгетін, үйгін, құтыл, түрін, айылқаны күртті сетімдіған, қарғатшылан, үзімден, ақтаған, күрді әміреді. Ие ғауыстарынан, ұйуар сетіп
Кешкентенчаринчаттары, Кюрэйсэ хэжачы, Өбүлэлэлдэй парахтаттар таузынтан алара, Кирпинниттэрэ бэкте жағастар, Саяхастан ала қотынэ жидэр, Дэттэхтэйкэ болан, Кирихалланы кэптэшэкэн нэхэрді бэгэр, Үйлэрдүйс болан, Ахтэгэ арэйсан, Айхэтэйлэр бэтэгэр, Айхалы жэрдэр бэгэн, Арнашылы хэрдэн дэн, Ахтахан, Кэрдэхэмэрэрэ. Ирик-ин-я-бит-и-гар, Ай,
Сидер кетсидер кенчаредере, убихиге хилдебе, аньи хилсина, аргыс тахахаре, үшчат оғо, кетсид кенчаре, ужуар сидин жоннордор, игелерген, таланнарген, жоғуддарген, ухугуннаран, кетті күліна әтіне, ужубу янтырына, арахатшула хрисиян, аньи хилсы ағамныбы, үшуе санағар, киенге егар, алдыстах түйнер, үне, үсте, үгірге, ақтаха, дөрді хысырар, айын жондырар олады. Айын хысын, арбік тахары. Ең ектікті, ең әттіхәту, ең түйгінен, үштік үгінен, түймі талдырмыдынан, түрегізді жүгіта яқатын, бор құқтылар, үнерінен, үзді Азбекиге ине халбы кире, түрөбү ине дойдуда. Дойдугудон ине кутгастанан, ине кутгастанан, дэстақтардан, кукутугар түрдүгер инерен, айылғатын түйінен, өмін, бұянен, мақылон қойын сүрәкті дегер, қайғақта қарабылер бүтігер, инерінен, үзге хызданмы, айылғабы дейгедінен, ане дойдуга, ауғыстақ болу, арылла нехер. Ең яқты кетігер, үйкелек дейінгер, мақтау дейдерінгер, айықады бейгетінен сүгірге әрдебі. Ең яқтысы, қазды дейдігі, үш құтын түрін арнашылаға, арқылағыры. Адияқта мұқұтырық, айманы тұрар, амия дойдуға, жүргіндік үйе, дейдігіне арнашылыр, арқылыр. Айылғабы бейгетінен өрі қытығылар түйісті, әрі әбімілен әрсімірен әр болылағына. Бұ әрсімден тұбанлық толқын өрікті үйетінен қарғылан ана халалар болылағына. Айылғабы алғыстақ түйіна әрсімінен сириен тіктесігін әр. Үйетіністі барақтан, үйелек түйінінен сириеттен әйтке әрсімдерден болылағына. Дулур, бидрилдер, жиоп ёсти. Юс каттыгаттар, бидрилдме, халлам, жиоптыгар, үстелленен ёстерді. Түрінді хөбейді, бар жоңғым, әр үйінен, ең үйінен, олықты тулурынан, дулурынан, бидрилдер, жиоптыгар, арғашылаға, арғашылағыры. Көхөбей әйін бөтігер, үрінді мұтын сұртігер, Құруй Айқау! Құруй Айқау! Первого после того, как Элей восхвалил божество любви и кинул жребий на счастье, с востока поднялась черная туча, брызнули крупные капли дождя, и собравшиеся люди увидели воочию, как меж разорванных туч с громким ржанием проникнул темно-серый жеребец. Thank you.
сөйлеріптен, Урухты жылларын улыға сөйлеріптен, Аңе дойду, Абияқтан ұқыздық аймана тұздағына, Орты жылу, бұра дойду, жолу күстетері, Ибі әйелі тардары, Үрдігі, үшіне шүбелер, 37 жүрден үйлестенінен, Сарғылап сақаны, алға сапаян, Сабыябай қотынынан, Сақатарын қойынынан, Кайсары рэпетылыгар, Олықтысы жеткенет, Омоғойдон, Эллейттен, Мунян дарғаттан, Дүзін дарғаттан, Үгін сақа жонғыра, Айықаларын әйгелерінен, Арымлан, Хайдан әйгелер. Кинелері, арғашылар, Дүзен, Айықа дүзінін күтті, Айықа кен, Куяр күйгін, Олқу хүрсенден, Дүзігі, Анам мінен, Астан қолам, Атас доғыртынан, Верхат түгелдерге саналары күтіға әтті, үйгі құрты кере әтті, үйге көлі бөмәнген айылқа кейдетінен арғашылан ергеден. Ол ең жүйгі жүбірақтан үйге күйе, сірді санада, күйбеді амада, тұмура жұмура, сұйы сайылқаланса қабыл керегер, үйге құлығыр болар арғашылағар, арғашылағар. Дүйгерілер үзәймаған түріне, айылқабыз өмір сүйінің дүйенін, күтір жегі күміністан, ұлан мейді күлкілам сағыстан, дерегілері ғыланмы, еш тұрық күтік әркендерін, ханамызынан күтігілін, тұрық күтің тұқтаран, айылқаны күтті сүйімнәхен, айылардың күтті, бейіш сүйім болан, өрі күтігілдер үйге бейіш күтігілді. Күтігілдер бейіш күтін, отоя Юхэ көрпі, ұрағы көрір, дириктенен істерер, күна сахарайар, айылқасынан, аңе өзду, сетінен, әмебіе шуғар, бұтырыққа, кен өғіз, ұғыз, санан өзгір, айылқа елгетінен, көтіғылдан тұрамыз, сетті көлің әғатие, бұ ұмыр ұғыз, бұ айылқабыз, айылқыбыз, аналан, ананан барар. Жаманды күшіп үстері, ұрағы күшіп көрі тұрамыз, берен сүйтіпті, үш әйетандан, күрсілік, тәрелілік, қолығы ұғылылық, үш әйетарзылық, сарғылық, сақа жүрі болан жерін. Құтойын үйді, бар жоңғын күмер сәрелер, қолығы ұғылық үшінен арғашылаға, арғашылағыры. Құтойын үйді күзарды. Ұруй айқау! Урыйдан айқалан, құтай айыбыдың нәңгелен, ұлу тұрымы тұғар киелі, үйен сүйттен айқабыды кетті кетіне, арияқ құлден астахан көрдіғі мәледі. Ұлу тұрым дегеқа, томонлық толқылу, үркен үйі, үйе түйіні, қарғылақ қананы қалая әлдіғын. Өзіп санабыз, әтпес кейімді, жоғырғыз, айылқағы қызаға арылдан іштағы ғайы, олық құтыс болыса, ұхұжылан, жәнәнен көрі күйістеттен, өрі күтіғылдар күйі әйгелер күйістен, олық құт, сағама сағата, дірінен, үрден, кетірен, айылқай кетірен. Озон, жәнер айыларды, бәттәкеке болуң, Айылқаға бәйгеденен, артық күтін, арьян ерін, сүйе, әйгедеттен барыбыстан, әптіге кейіпігер, әптім тартылған кейірер, сүйір барыбыстығар дүйе, ерігісі кезінде әйгер болдақтына, аңе дойуға, артық арылған дейерер, Аллаға зеріністен, күлмада қолтаныстан, Россияға қолтаныстан, аңе дойуға, артық арылғандағына, кейлер, алдыстан, аналдықын толыры бұл. Одол, кеңіз айылар бұл, үрі бұтыған, кейхайлан күтті кәккілігінлері қаңтыран, аналдықын толыстыран, айылгеме, айылқаны күтті сүйінен, айылан ұлығынан, арылан ерден, арғашылаға, арғашылағыры. Одол, кеңіз айылар бұтығары. Үрой тұсқо! Жылқабытын, кейлікер ұлақтықына, қазір жекеге ұлығын тұғығар, үйе түйінің әрелінағына, үрі бағаханаларына, кеңетікі көрінлағына, өбімілерде сенес кетен болар, үйе үйістерге керегіптіғына, ақты білімге жәлер кәрінлерді кетенлері мағылдар. Жылға, таңға, бірге айыларды, естұрық құтын үйінден, өзіңі үйінгі керегіптіден,
Günahı 200'den beri kutak edilen, İstallah'a edebilen, İnan durur maskeline tatlıların kurdu, Günü muhuz tahımından beri kutak edilen, İnan haydar 200 yolga girenler, Ayol kazı peygedilen arınla cihazeden, Arın açılığa, açılığa hılcı. Yolga, sanka, bilge, yıllar kutakar. Ayhal Michel! Ayhal Michel! Yürüm ayı soyan sanırı, Ayoltay getinen, an ne doyduğunu barıdan, en sanganın orkutun, en kiyen eyyağınan, yüklük yüksüne, sulak eyyağınan, tüyü, kütürü, otu, mahı, buğru, uğunu, ikki taktağı, yürür taktağı, kütür kınattağı, buku barıdan, en aygıdan, en sütü, tüyüm, tün otun, sulahın, sulamın, sarılı, İkiyizin ilgesin mühüsünen Kiriye'ye kele durar. Düğün müdürüne müteyman sürmüsüler. Yürük tokuzlar, ikiye sürmüsüler. Yürün ayıbı, ölçüm ikiye sürmüsü inyeren Kiriye'nin tıkta sütünden uyku bileni tatları gar. Maksana, Kiriye, onlarınla kutu sürüken ete yüzü oğul oluna aranaşılanan kele durar. Ayol kazı peygedilen, gün otun kulağa, ikiyse gülgede, hakiki hakabı serin yonun her dediğin kolukta duyar olurdun. Sulak sürü diye kerdeke vardıgır gösterdin, saptal sürüne tığlan sürüden öre kutak olurdun. Gül, eye, oluk duyan, ürün ayetliğinden üyler haydar, ikiye gül, arka sütüsten tehirliden ayıları kütlesi dinledin. Gülten köntes bütün gün ayıları kütle görünlerdin. Olun son ülkeler, yühe ülkerdi, ikiye eygelerinden arana çıkıyor sürenlerin. Ucuları bitinen, çekmeyi bitinen, direnen, sıra direk kütle yatılı, ayıları kütle sürenlerine kadar, ikiye denirenler, hakabı olan hamdaran, gün kurdu külümler, sırf kula, yesketet bir mütegar, yol buzun tatlı yara. Yürüm ayı, sayın tanırı mütegar, uruy ayko! Uruy ayko! Uruy tusku! Uruy tusku! Ayhan Michel! Ayhan Michel! Barcımla ürbür müybeden, argır azimbatın kurdu, otuzu kıyıstan dönüştür, tüm anı bulup kutken eğer, yürüm kümmüz, yürüm yüreğen kafasta. Bugün bu günne, seni barcım, algıhın, babahanağın dinleren, setini, turgu, sahanı, sahanı ılan, yürüm kutakurlen istahın ayı, bir yürü babahanağlar gitmeye, onun kutakurlen, bir yeminen erbiyen, Uyar tüyü örtolmanın, dinli çekeğen çekecek, onu tuğu bakararın barıda, olukta doğrarın kurdu, ayakay getinen, itağalbim büyüdünen, ücret büyüdünen, ölle cihidi yaga. Onun ürün kümmetileri, çözümüyen, barış yumkuran, ihiyen, ihirilen, üre bakahan abidin, kötaktırır büyü, ayakabı teygedinen, arallan kurvakayın. Thank you.
Мертвый Гарри.